Andiyiphilanga into zebawo, ndidikwe kubika impilo yobuxoki umhla nezolo, sele kukade noko ndizikhwehlela ndiziginya ndisiba zityebisa umhlehlo. Ukufihlinyaniso kukudlala ngomphuni kulaa ngcwaba qabane, ubuxoki mabuhlehle a ndiphilanga. Ubudlelwane nesingxolo senjongo andinabo. Ixesha lokubhadula ndijikeleze umbandela ndingadengele emxholweni andinalo, andinayo intliziyo evutha umlilo ize namalahle akhazimla ubuxoki bothando. Akukho ngangidumli ngethi nam kwesi sihlandlo ndiphethwa ngumphako. Ujisija ngokuleqa emva kwemazi engakhathali engeva hayi ade amzamele ukutya phela linde unonjana azobeka phambi kwakhe. Uyabona ukuthi sixo bononjana kuphela nobo bundlobongela umbone sondela kwedini ezicengezela kuthi nayiphini nje funa ukukuthathela ayihobise ngohagama iphele ibhekela abe unonjana ezulisa eziqenya ahlale phantsi athathe unyawo lakhe langasemva atsho ukuzikrwempa. Ujikisa incedisa ngomonde nokuzithoba uzamana nekroba bathi umzingisa kanashwa koko unathemba loba lo msengo uzawugoba izulu uzawubona. Uyabona ke akho nto yimbi njengophoxwa esidlangalaleni ubonwa. Athi unonjana esiya ngapha ujipsi yalandela torhwana usingisa phuna njani atshona khona. Bathi besithi kuthiwa gxothane ezo zinja balandelana kwamawele ukuya kutshona, kodwa uThijip sakusizela ngenjana enza isiko lezinja ngoba lisiko lezinja ukulala emini loxa zisenza umntana. Akugqiboko uJip sathi nyamalala negama akuphinde umbone asheke unonjana enzima abantwana balenja engasazi nozomphathela ukutya apha ekhaya. Xa zala abantwana bakhula bengenatata bencanca kumama, abanye kuphiswa ngabo bezimveku apha ekuhlaleni kumakhaya ngamakhaya. Masithi uJipsy ufenxe umnqwazi ngoba loxe khona abantwana bakhe bakhula ngeentshela zelali, yena uleqe emva kwamantombazana ze bathi xa bekhulile bengangaye aphinde ancwase kwalapha kubo ngoba uJipsy akanaxesha lodlala. Uyabona uJipsy le nto kuthiwa yinja imazi ayifuywa nofuya kuthanda kwalaa nkunzi phaa ekhaya. Ndithathe ixesha ukuyetyisa le ngcinga, bendiba mhlawumbi ndiyaphambana kuba kudala ndipheka uthando ingade ivuthwe le mbiza. Ndihlelele ugxekana nabafana abaphaphayo namantombi angazi into ayifunayo imihla ngemihla, kodwa kuyo yonke loo mizamo akho nto ilungayo ngoba amantombi ahamba nezinja. Koko ndifuna uba yinja, ndifuna uba yinja, kukhalwe ngam ekuhlaleni kuthiwe iyageza laa nja isemazotshweni. Ndifuna uba yinja ndibe ngundaba mlonyeni, ndophula intliziyo ndizishiye zikwabakwaba ababoshwa bangandixoleli. Athi ubuthe uyandithanda ndithi bendingayoleli, ndincinde ndishiye, ndimithise ndiphike, ndigwencele ndihlike, ndibhalise ndigqithe. Ndifuna uba yinja ndingakhathali, izithukuthuku zothando lam ziphelele ebonyeni ndingonzakali, ndingonakali. Xa ndibona intombi ndicingela isiqu sam qha, ndingathandi ndirhalele, ndibawele, ndilume ndigqithe, ndikhangele zilwanyana zimbi apha ehlathini ndizingele okwengcuku yambetha ufele lwegusha. La mantombi abhideke adideke zide zigqibeke zonke ndilihlasu okwanele mna ndakugqiba ndisiveze ubunja bam ndinihleke. Ndifuna uba yinja ndambe ndibetheka ndikreba ndizikhotha amanxeba ndawugqiba ndiqhubekeke. Kuthi xhoko kwabasuka kum igama lam lakubizwa, kusoloko kukho inkxwaleko kwabasuka kum ndakubizwa. Ndifuna uba yinja. Oonyana neentombi xa zibuzwa ngoyise zithi zange sambona nasekududweni, kodwa umama uncoma ubunja. Ndifuna uba yinja ndizovunywa lula, ndizonqakula onke azitsalayo ndiwabizele ehokweni. Ngamanye amaxa ndinxibe ndizive ndisingise enkonzweni, ndithathe oodade ndibathembise izulu nomhlaba lapho ndizabashiya ezihogweni. Ndifuna uba yinja. Emva komqhingwaqhingwano ndithi tshelele ndingabe ndithetha. Lo mbongo yimbonakaliso yemeko nezinto esikhula phantsi kwazo zabafana abanemali neempahla zexabiso, iimoto nengeniso esithe sijongwe beluthando kanti sisiqalekiso notshutshiso kumakamva edadethu ngendlela engummangaliso. Koko phambi kokuba uthi ewe unikezele ngentliziyo, qaphela ngeliso ngoba uyawuthi uvuma indoda kanti sigqithisele njeni isithixo njalo ezawufuna uyithande ibe sisithixo, kungenjalo ikubethe ikushiye ube loo nto mani ikushiye nezililo. Ndifuna uba yinja.